a town, it's a town. It's a town we are to it's a town we are to Love
ele lanu, ele lilo, ele fe au tai se mea mātou te whaia tama. Anga salalau o ona wanga salalo wainga wanga salala mātou tapuai. Ai mātou te whatua tua o le suafa e tua tasi o Yesu Keriso. O lo mātou wala I malo mātou te whaia I mea uma ma le whaama walalo ma le minga o iolo. Tei tai o e nei aso ma le nei tūlane le ie pe a mātou whalo malongo I lau siufonga. Fo I le vi inga ma whaatele pea le vi inga wana o oe toatas. E ala ia Yesu Keriso. Manawa mai ele nei tai ao. Whaatai lo whaatasi mai ona o Yesu and everybody says. Amen. Abele pate vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Ia to e tama li tatou pese tama li tatou pese. Oli ia ali I. Ngai halu ki whaalo oli tangata lai. Si e tango le lima na yo taftafa e tele iwa aia nei tai ao. Hallelujah. Alu oli e mai tango ilona lima. Yo! Alofa se lima yo to tafa fa ye se tala ai etele ino foilalo. God is good. All the time. All the time. God is good. Leile
le atua. Taimi uma. Yeah. Abel pati mo le team. Jesus, praise the Lord. Pati Hallelujah. team, praise God. Yeah, pati fo imo. Ministry SSL nei tayao. A onga sa autalamo. Arise and shine. Ti a kono ma o. Hallelujah. Oli hia ileri. Praise God. Fa'ali tangata na yo tafa le meta oli ileri. Hallelujah. Hallelujah. Fa'ali tangata na yo tafa le meta oli ileri. Praise God. Hangon timpala o hangon merel patel tangata le solo. Avel pati molta pate nei tayao. E foi Yesu winga ali yone. O ga sol. Lela ititi stay mi pe lua masina tau fai el fai ngore fatale. Praise God. Vi ele I fatalo fai le mamalu le kalisia le nei tayao suafa manu malo Yesu geriso lo tato wali if malo tato faola fatalo fai. Ainga ese mai peresepa e tau mai I tiperia. Hallelujah malo le soifua I la umaua I le anga le lei whaasoa lo tātou tapa au. Whaaftaila na wha malo longa. Ia ba iatu I lo lau mata fia whi mena watu e tāle pe se oli ia I le ali. O watu le oli o tolu ni taia. Te tui il mele e saule matangi. E sa ele mangi makanga o watu e saule matangi taia ia te hau. E no feli wa iale mo vivi ia il mele mau te tutu ai male au poisia. Hallelujah. O fala wa fio mai le nganga pa ia e whaamanuia. Whaamanuia le tangata malana. Tapua inga I le nei tai au. Ia God is good. All the time. Malo tampua. I fatalo watu upenga te whailangi talo lava. Praise God. Abel pati whaftai mole. Wanga le ula, neili, ia le li, praise God. Hallelujah. Fatalo fa upenga te whailangi au tatou iei nei tai au. Fatalo fatu I le tawhai au auna le atua, ia whaifoi ona maua mail nei vaenga o le sauninga, praise God, au tatou iei, fatalo fatu I. Hallelujah. Ona le tu ma sen fatalo watu le tatu to mata tapua I mai I matu I mai muli panga e winga I lau ta talo fa taita ma bishop ati mal tamai Elia ia malo fa tai ia le li fa mniatu le tu mo o le mala no fa malo longa le tino le ma fau au lo nganga male loto ia ila na fa unga avel pati e vi ia le atua ele leile atua I taimi uma ia le li ia ua tato ia nei vai tau fa aftai foi la inga ia pi o leva yaso foi o leva to a ia uma to fo na maliu ato mai foi o leva feto ai foi mai si maliu le kale sia maliu foi tono na yo mato a inga o istangata sa mai I o stasio mato ha atama po le uso au ona sai I sa mai le saonga o mato me al mato wa inga. Awa te elo tawa aia tui lunga o le o penga ta whailang. Ia o lau whetā ngisi mai ta ngatam wha mai se mai, alo? Ia ua iel malanga al maliu maleoti. Whaile sioti Amerika, whaile sioti e teu tae au, pe teu le asolua, po le asolulu, I New Zealand, e se mai leoti o matiu le maliu o matiu. Amene? Ia o ainga uma e tau, o tatu a tau mai luma, tau mai tua, Hallelujah, watato wa aya, praise God, le tala al tuspaia. Hallelujah, e pai oti le mea. Hallelujah, se vai fasa se le tusia a mosa ilon ta upu e valu. Hallelujah. Se vai profeta te maua I ele por fai upu e fitu, por le ono, por le valu, por le fiana e famai. O le au uli. Hallelujah, te vava ai te whao mai ei le oti. Amene. Tato wo oi. Hallelujah, praise God. E ngot, ia se whaikau mai. Praise God. Pa mai e ngoto lo la I le au auli. Ngoto malosi. O le ala winga
O le auli e le ngoto ai se la ai se auli. Amene midday. O le kai pinga ua makole fia se fai kau male iwa. O loo whetalai mai le ali i o Yehova, o le aso o te whaangoto i nai le la i le au auli, o te whaapo uli ulingia fo i le lalolangi i le au malama lama. Hallelujah. La tala no na me le maliu o Yesu ale wa etilo tilo le taimi le o le ngoto le au auli. Amen. Hallelujah. Praise God. Le ngo Yesu na oti le au auli. Le tale tonu ai oti Yesu. Amen. Praise God. Le taulanga afiafi le na fai Elia. Amen. O le taulanga nafto a fai le afiafi tau le tolu a fio mai le nganga po o le ata na o le maliu ke riso. Taulanga afiafi le yel tato polo kalame lea pete vava ai ai. Hallelujah ia afiafi tai tasi au wina tu ai taulanga afiafi. Ai a fai la te le o fai tau wai o el tangata fata mala. A fai la te iwa e oti fafua se ke le o mala malama i le oti lea kalangoa kwa. A leo fa mai amo sa ngoto lo la i le au auli. Amene. Amene tato uva vai nei vai tau. Ia pe no fa to tau le o te matua ai. Praise God. So kau ko kilo se kangaka kau fa. Kus pe matua ai ia la fai vito. Ele tau le alanga ua matai le uso. Amene. Praise God. Sa no fa isi uso to tilo hale i el tamai titile. Ai na saule matala no ni mai ava. Ai na sau ia matou va ai atu ai. Ia fai ngo fia na matou lo e atu e afo. A vat fai atu le paolo ia te ia. Amen. Na na ilunga na Facebook o vato vatina. Mele le ye ma ua ai ai o tio matou e lo mo ai hana. Saule o hana mo so le woki me kanga kale o kako. Isa vai. Ai a ulo o tio matou hana. Se sa ungas o ke se vai pero tanga tato le. Ya me voy Alofa iso ke isa. Amen. E ngoto ai tau le a. Ele fa pe se e matua se e to ina fa to aioti ai. Wo ti lo le me a lo tape nanga a lo saunu ninga a o lau. Lau e fai. Vi ia le tua tapena i le ali i taimi uma o lo wola. Wana lo tapena e fai o sei ma fai au pem i o ulu fai au vali la ngutu ma fai au tosi o mata a hello io e matango e vali lo ulu ma wai tu ai nga mea bi ia le to la tu ai nga me te fai tapena lo wanganga i le ali le stangata e o tiala e fai lo na ulu e ke le albelang e o tia la tau ta tosi mata le pole la kunga ngale me fai maka e kuwa ile maka. Hello? Anga o ile paipa. Wa musu e ka umai le kangaka. Hallelujah. O le tuinga mai ngole ai nose pole ai yanga. Praise God. Pole long nose na sau I o mata. Ia bi ele leile atua. I taimi uma. Ia ele li. Praise God. Vatalo fatu ya te la to o mo mai data o bolo ga lamel lite. Man ia lo woti a lai te tapena. Man ia lo woti tapena. Fa o tali vaivo ia uva ai nei ya te o to won salwe. Ai la to yela na ava fa pe wa esel fa ngol ava. Vaivo ia uva ai nei I to tonu I ol far sau. Man ia le avata malo wala semea. Fat o so le wa to e poema al mesa ai so le old man fa pe ava I ol ai titi ai le mo kwa old man ai langa ava o ava ia tangata o le mfaina tango se me wo ale selenga e le mfaina le leile atua taimi uma tapena lo wola alu le onga tapena lo wola la ngaluenga so staimi tatalo wa tatou te faina elo I tatalo. Tu ulo wola I le ali whatever time. Hallelujah. Alu e faila usaka faila ngaluenga vivi I le ali. So staimi faivi inga I le ali. Fafsota I le ali. Limitation is an invitation. Hallelujah. O le tausanga le na mavaen tatou ia I le polo kalame na limitation is an invitation. Praise God.
ngata lo se mea vala au le atua invite tato vala au lia le atua I so stain you to vai le si mato woti le New Zealand hallelujah praise God ia tele lo poto e alu le uso le selot ai tata ai New Zealand tata ai America fa pena ni ia le ali ai sau woti ni ia le atua amen algo ta umel tali o le we New Zealand oti ai praise God ele itu eva ai se ainga I samo nei pe to challenge ngata ia le to mo te ia o mliwa e alfo I ma va ai I polo kalame uma ma na ia tama ia vai ia fatalo fatu fo il no fo alo mai sala fai avel pati mole mo no fo alo hallelujah o te lo fa ma fana ina o to le maliu to tama ai longa I se tangata o to we o te I tangata sto tele fa pe wa vai me ale atu e fai te ilo le leia le amana ia o oe le atua praise God mato tinao hana oka ni ana tala e fai lo mato tama te alo le fai me na fu I ono a o ina e mari mo o sol palau vale o sol tala le anga oye fai wa fo la wa o ma fau I me oti I ma fau I me pepe mea mamate mea le lalo langi aya piece of cake I le tangata o le atua o kangi kala mo fai lo tala nei yama lo mato ta maso le ka ke ika makinga pe afa ikala isi o mato ta ma te lo le oti si o mato ta ma o ke ia salangi ma le alo fisula ma le nai tu ato fa amanu yanga le atua I le tangata o le atua amen praise God fa manu yanga le atua I tangata o le atua I le tu lafua ia I le atua ko va le asol ko ma hello ari tia ioi awar ka ali la va nga ye o le onga alu le onga alu fia le onga fai me onga ma fia fo I mai fa onga le taimi fa onga le yaso to toyo tangata male vi inga o le atua o ko le wa o inga ia fionga le atua o ko uma se ivanga ngale au la ike ia te pola ia o te pola fo ia sole ua maka o kia ua fingira ngal fai tau tuspa ia lo to fai tau on tusi maths po na fai tau tuspa ia fa fai kau pe au tuspa ia e o fo lo watali ile ta fa ma I sole me o to fai ngu ai afatu ole fo God is good so e fas ngu sa ngu ana kan e mo ele makala ai sa ngu ka ke fa ko fo I lesi all the time aka fa wakali mai e mo ia la ngu o fa ka ile tua wala lea amen aula titi ba iva maulu amato ilalo yo e ola oli ia ele molia ola iti matutu ai tamale o ile aperos tu pulang au ba ai la kingo oi ke fai ka wo ivio o papa ku ola tamale va iva oka ke lo tangi le atua o va ai ku lo fanga ioi e leila ulu pe ka ke ka feke mai yengi mea e ngai me lolo ole va iva ai sau ma afisi nga moli o mesa ai e matou la loi o lo ke alo su engi mongi kalo palangi ioi kalo palangi o nga kalo le fisi ai a matou nga o va ia tu sole fa tu tama kele manga o senga luenga ile o nga afai a senga luenga a maua se me fainga la ka se la au pe fainga pese la ke ilo inga se me o la unga luenga ua lava le tama i ele o la uka kalo le fai i tele fa pela o telo uta ua ya na me ye fai pe ta u sa ta talo au si la fia ile tu le nganga pa i ele nei taia o te tatalo ile atua o va ia ku papa ku sole
Makualengi whāngau se whaiwhi awal I le pā e whapepengi mai le fo ia ie. Wa umanga whāngau awa uioi awa sau koe o hivi wa fo ia valu le koloa ia le mai le ai umale au susu le mai le alo tulo ioi le alu umai le kingo le mai awa pa e whapenga watava ai atu o tangi le atu ava ai le kingo se itua e ilunga iwa whamon nana itua whamane e ilunga ele tele ai se pitoa oli ia ile li oli ia ile li ia ngale wala tu le u tamole feifi fa foa tamale so al taval fa peta te watch wa fo la sona sa ile ta aveta le wala sa ye momo e oso mai ai oso tamalo ai oso ar nga pa ma fiki el ka vale ya feif fikir ka vale ya feif yo ya le ai ola ia le ola mai wala po ana la vela te mi tonu le o tino le o feif ma kuale au ngala ka vale ma ku ai nga sipor ka vale tu marta vale ia na batu wale na fo ai o hana ia manuia vi ia le ali ia o kamale o vai po ai tamole va tamale io praise God tamale sa fata marwana ya sola yo kamale o mai malon tamai u tai se fo lingon no fo ali le fa il tato le maliu mai stato sol tamai tuli mata e tangata no fo ali ile la ititi yo ai lo le ya o me ai kongo le maluanga ia le ali praise God ia ai fa tai na fasia ele au lauli I kua I fasia ele au lauli I kua I fa peka I ka woki fa sole yo to tu wale na ola ai le fai pe ia uma io fasia ta malo o le la ua ilo la ukama o fui maono mala utama o faith mala utama le o bau iva hallelujah wa fiu e fasia le o ki ka malo e te le alfa o nga ina o tamo revival avel pati vi ia le tua vi ia le li o te fia tala noa I le tulanga o lo whamalosi ono sai ma fatali tali I le atua mo mol peteru tusi masani o se fe au le au mai ia tea ue e fa au talai whamalosi ono sai ia ma fatalitali pe ile ali praise God tato ia I fi tama whainga tā ile ala we are facing struggles we are facing suffering hallelujah difficulties in everywhere praise God so se meo tato oiai ai tatou te whaftai I le atua. Hallelujah. O le tusi na momoli ai le se whaitau mai whai upu whamolmole tatou whaitau tuspa. Ia whaitau mai whai upu e fitu mai whai upu e valu. Mua le peteru mata upu mua. O le tofa fo'i o lo outou whātua. E sili o nā o ngā I le auro e wha umatia, e ui lava ina tofa ina I le afi, e avea ma mea e I ui le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia, pe a wha alia mai Yesu Kirisu. E le o iloa atu outou ia te ia, a ua alolofa ia te ia, e le o vaai atu nei fo'i ia te ia, a o loo wha atua ia te ia, Tau te oli ai ma le fia e le matala talaina e sili e se lava. O le mana onga lea ia iaila uola whaamalosi. Tatou feisinga po tatou whaafsanga I mati ngā ma whainga tā o le lalolangi le nei. O le ola le nei. E una te whainga luenga le lei, a e talitonu I ai wala au mai amene. E uina tele au tupe, tele au oa, tele me wanga I lau whanau o whel me lai whai ngā luenga I lunga o le vasa, I lunga o ngā luenga whawai teimi. Hallelujah, wa tele matata olo anga
ala e te talitonu, you are facing problems. You are facing suffering. O loo iai fitai le ala. Le anga o le tala le tuspa ia. Hallelujah. O aso e ngata ai. E o mai ai aso o whaingata. Ele se tala pelo le atua. Po le ale tele o tatou, mele tele o tatou whanau whaamanuia ina. Hallelujah. A o loo e whalongo lama i le matui tui. Maleti ngā ma whaingata o puapua ngā. O loo e whalongo ina. A o le whi awole nei tai au. E aona e whamalosi. E aona e ono sai. E ao ona e whaatalitali i le atua. Say amen. Say praise the Lord. O le tusi na ave Ioane a ave Peteru ta ofi maile ta ofai tau tusi. Praise ka ta ofi maile tau tusi na ave Peteru i tangata ua whasalalawina i le ekalesia ua whasalalawina. Mana ia fo'ilo wa maai i le tuspa ia. Hallelujah matatou tilo tilo i le olanga o les tangata e whai ma whata ita inga i ate oe. Matauria o Peteru ele i tala ia tangata na tangata o nu ese. Ele o se par le a Peteru. O le para ia Peteru o tangata i utaia. A le mea o salalau ia i tangata. Hallelujah o le ekalesia. Hallelujah ona taimi na sawaina ai le ekalesia na oti ai Stefano. Hallelujah. Wa fasalalawina le ekalesia. Le ulua i ekalesia le atua. Le nfape ai Yesu ia Peteru. Hallelujah, o le taitai o le kalesia, e le mawhai e whaitotoa o se oli, te tui ia te oe, le ki o le malo o le langi. E le mawhai e whaitotoa o se oli na manu malo ai. Le tala noa i le tafe mai o le anganga pa ia. Hallelujah, e whamanui ai le o langa o Peteru. E uina o ia o le tangata valea i le taua tangata ia. Hallelujah, ma i la tou o e, tau au ngā ina i le tuspa ia e pei o le au wharasaio, au tusi upu, toi i ina, le au whai taulanga, ma le au os taulanga, la tau te taua Peteru o le tangata valea. Amene. Amene. Mau whai soo, waba ai ngā ruenga lom tā upu e whā, waba ai whai upu e sfurmaritolu. Wha ma ati mai whai tau, la ngona e tātou uma. Hallelujah, praise God. Ua ai lātou i le whaamalosi o Peteru ma Ioane. Ua ai i le whaamalosi. Hallelujah, ua tilo tilo i lātou. They seen how strong they are, Peter and John. Ia, sau oe, leilunga ia. Ua iloa o tangata o ina i la. Tangata le ia o ina. Ia, koe sau oe? Ua iloa o tangata le ia o ina i la ua ma le vale lea. Ua lato ua foai, ua lato i loa foi o ila ua sa lato whaatasi ma Yesu. E o malau le malea, e o malau le lea o oina. Ai lae lako ke wa aia ele mele pe whai whafaku ulu ya ke ilako. Ua lato wa ai na whewa i ma Yesu. Amene. Te lo leo langa matiu. O langa lea o oina. Tape na pe ava ia matiu wa whaleanga mea matiu le a inga lea. Amene. Praise God. A o matiu na whewhewe e whanau. Amene. Lea o ina le sau matiu le lotu. Aisa o mai whanau le lotu martina le lotu. Ai le ila i matiu. Amene. Ai una whamanuia le atua i a matiu. Ia le kokwewa e kau mama kiu sivaloa. Kalu nga sau ongo wale mga sau le loko. Amene. Le mo le mauongo. Kalu nga sau ongo ile loku ele isiva whaapea. Whatever time Matthew enter the temple, enter the house of God. Siva lor kamaloa. Amene. Siva lor kamaloa. Ioi. Aisea ua whaalongo i le leo Yesu kerusa. Whewa i ma Yesu. Ele leile atua. Laia Yesu i lo na olanga. Laia Yesu i lo na whaamoe moe. Aisea, e kuaia nga siva makiu langa o maa. Ua make moa moa i makiu.
E tuaia na siva mati wala e ora ti mai pa ono me fa ile la ma lo maki ko ele to no fo e o pe a fai tau langa mati ele la fo ya ao pe la fo I kengelo o ma ya va san kau langa sa o mati we la fo ma ya fiu alo nai mua la fo fa fo o tau langa mati e mua a mai tu pe mati ya te hallelujah pe ola na tanga pe o la na tanga tu pele a mai tu pe o le kanga e a mai kupe mati praise God ia no saule tu si pe ia le ele tu si ala la uvaenga ia o ia mafu anga na ole si mena ino ai mati hallelujah tu ai mai o a wale va na o mati we la fo mai lan taulanga ia o ma fa nga sa maki ele la fo asi sa o ia ke e la fo mai pe a fa e te misi na tu mai lan taulanga ai sea o fa yanga mai ole au vai ngai o mai or ka ulanga God is good all the time ole tusi a Peteru e fa malosi ai I tangata hallelujah fa mo le fa pe mai o Peteru le apostolo a Yesu o la tusi le ne ye wa mau ma wa fata ape ina ipono Kalatia, Tapaktokia, ma Asia, ma Pitunia. Onu umane, onu waitotonu o take. Po onu waitotonu o Asia Minor. Hallelujah. O ekalesia umane. Hallelujah. Po onu umane. Na ngai ai tangata wa fasala lawina. A ngai asiaiti po take yona po nei. Ona ole o tangata nei. Hallelujah. Praise God. Yolo oi ai. Hallelujah wa fo ile ye sa wanga Roma mai si me va pe e mo ile o e amen lato e o mo le fina ngalo le ali praise God on telefo yo isi ale o ai ta inga amen a wone e halu ta inga a wa e te faia lau au onanga ile tua I se ta inga mele na tusi ai le apostolo hallelujah e fa malosi e o fa sala lawina Selema nei ole au mai le apostolo onisio tu singa hallelujah mai a Paulo ia wale o tato lo valer kamalo elenka ngaka fo ia o ina le ta wala to sawa a ole taime te ia Yesu Keriso sorry wefa sorry ele fai kauria le kele o manatu lo o ai lea mea Amen. So se mea ngai mai ai. Hallelujah. O oe o se faa manu yanga. O yaile o atele male tamau ainga o le atua se saa yate. Say amen. Say praise the Lord. Abele pati evi ia le atua. Mai le watu si Peter. Abele tu si le lua tu si a Peter. Hallelujah. Amata mai le amatanga. Praise God. Ole ulua I tau tino ngale au so Peteru na mua tau tino. Me tau ole tangata sala le taimina ua tumu le va ia fa manuia. Hallelujah lona faiva I leta e au pe fatu Yesu tu ule upenga I le loloto. Manuia le faiva o Peteru lo wainga na taua ye Peteru le upu fa pe Yesu e maliu e se ia na yatea. Awa wa mato wilo nei awa wa o wilo nei o le tangata sala tau tino ilo na ngutu o ia le tangata sala Peteru ale na fape ane Yesu a le ase upu tangata yatea o aia na mua oso Peteru talamasani o oe o le keriso o le alo o le atua fai mai Peteru Simona oe o te atia e lau e kalesia. Simona o Peteru oe. O te atia e lau e kalesia I lunga o lene I papa. Praise God. Mana ia le watu tua I o le whaimei maka I kou whangau wa muli. E file mu e langa mata I tangata to tuli a lai whape ki ngā keke e whelo le whaifi au langa whangau. Watu I tua le whaimei tala tangata e lo whale o mai. Avel pati e vi ia le atua. Praise God. Ia le ali. Io e selemana ia. E selemana ia o tangata I mo ia Peteru. Hallelujah. E lo tangata malosi.
O le tangata na whai ai Yesu Simonai, ua manao satani e lulu ia te outou e pei o le saito. Ai o te whatonga ia te oe ne ima vae lo whatua tua. A o oe, wai oe Simona. Pe ali ua oe, o le mana onga leo lea tua ia li ua Peteru. Tele le mau Peteru le I poto e whaitau tuspa ia, poto e launga, poto e pese, poto e whailvi inga, aia, ele o li ua lo loto. Lo ia le loto tutua ma le loto whaamaualunga ma le loto haleluia e launga nei launga tae au le ava le tamā, ava le tina, aia ai te le ave lau pate e ia le atua. Le ua ame le tusi, o le tusia e whaamalosi ai. O le tusia ia tupu le loto ono sai o le auso. Haleluia, aisea ua whaasalalawina o tangata mai Jerusalema, mai Utaia, mai Israel, le ua whaasalalau atu a ngai nu ese. Haleluia, e leo ni mea o lai bau tangata o lato si o mia, lea si o manga o tangata Roma. Tele sawanga ma me olo ia te ilato, e manao ina ia ola fifile mufa apena, le ua tusi ai Peteru ia maua le toa fi malie. Maua le whaamalosi, maua le onosai, haleluia, maua le whaatalitali, wa whamaila utus pa ia au e whaatali ia i ova ea. Ea. Whaafowina, afia whaafowina le malosi, whaatali ia i ova. Haleluia, onosai, whaimai ele toi ina o Iakopo. Haleluia, praise God, tofo ina o le whaatotua, e tupu ai le ngā luenga le onosai, e te iloa, e te vaai e le mea tau le onosai. Te lema whaina e maua se onosai, pe a le feisinga ni whaafita auli. Te le te ite efa mo ka fiu e onosai, ai tasi le whaafita auli. A o le ano noa i o whaafita auli, le tatou te maua le vaenga o le whai upu le tatou whaitaua. Hallelujah, praise God, whaalonga man whai upu le e fitu. Hallelujah. O le tofo fo I lo o tou whaatotua. E sili o nā o ngā I le auro e whaumatia. Le auro lea tātou te iloa le su e tangata. A le whai mai le apostol o le auro nā e whaumatia. Nanga le ave I le langi le auro nā. Nā o oea o le auro le lei e ave iluma o le atua. Nā o oea o le auro le lei le siaki e le atua, le tofo e le atua I le afi. O le ale afi. O ti ngā mawhainga tae whetaia I maoe. Lau ngā luenga ese fo I toa tele o tangata whaso I sai o taftafe atu le mese tātou leo I ngā luenga le malo company o le altulanga o CTI o le altulanga o whamanuia o le afo istulanga o enga lue oka o le mawalunga o lo walu o le tele nao mea leanga la e tau mawhai e wha leanga oe. O lo wanga I luma haleluia I lau au nanga whamanuia le atua I a te oe. O le tele na o le whitaiai o oe mawhita mawhainga tā. Haleluia. A lau whamai lau tuspa ia. Haleluia. E le pe o le auro e whaumatia. A o oe le auro a le atua. E tu mau le tutua. E o lava I le langi ma le ola e whaavavau. Ave le pate e vi ia le atua. E le le atua. Hallelujah, praise God. O so mai lo le a. Fai mai o le tofo ina. Hallelujah, o le tofo. Fo I o lo o tau whato tu e sili o nā o ngā I le auro e whaumatia. O a auro ia kako ke o lau mama, lau kau lima. O a ngā mau mea ke fai mai. E auro lau waki, o auro io e. Hallelujah, e le hai ase. O nā auro e uma e ke oki aku. E alu le auro ngā maulu lau palpala. Alo? A fai o iate o se auro le kaukalinga ia po lo ngifo aulo o le menga fai e kangaka lo ngifo e lo se ngifo aulo. Alo? O le suenga o kope le ngaka. A fai la o ia iso ngifo aulo le kialo la eli. E ki nganga ele fiali. A la fai mat pese li mai pea. Alo? Io e ia na la te ia wa ele li. Alo? Avel pate vi ia le atua. Wa ia tatou whale mai o mai tangata mai whafo e fia whai o lato nifo. Io e
fia faini o lato nifo olo wala wo mai e tau ngo fia ia tato a o ola e ala na tau ngata wa ole au romoi a o I e alu a ia lo nifo e vaku ia wale nifo ia awa ioi halo wale nifo lo nifo praise God ia ai se o la utuspa ia fai mai ole auro e fa umatia ai langa te teotia a watu umau mena ta o auro ia ki o ke almoe me te fia ai o me silsilia tu e ko kele nga usku nga mau mais e la wa ku me ia ki o sa o me sa fia ai ole ala o fe ke e mau nga be fa vale ia ko inga me a mai tu mata to te fia ai fo me fa intato ni fo auro auro na e fa umatia ole auro le atua tofo to foina o lo wolanga au na ile atua lo wolanga I lau ngā luenga lau wolanga I lo ainga whaasanga I malau whanau ai a o ina tupu ma manuia ele wha umatia ele wha umatia e ke oki aku hallelujah alau e lo ina le taunu unga o lau whanau ele pe o le tala te malo eskia Pamai saya eskia, feno ia tangata na no mai atu. Ai, sa kanga mai lengu mamau. Mama I wa ba ai lo makaukia. Nga wa ai ya kia uma le makaukia wo. Matau le wa uma na fa ia ile atua. Amene. La utoe fa popoa ia te oele se fululima tau sanga e te olai. Ai na tangi ya wewe. Ele pe o vai le lenga failang kala ya. Vai le tamau tamai tele na o tin mato e va ai ia to ai to anga ia lu upolu va ai ne alu te fau ia hana alu e fa malosi ane hana ia te oe fa malosi le kalesia ia oe hallelujah fatu to ai oe la pa nga fa ia kwala ai se alu alu ioe poto e ola sa uni oti sa uni vai oti ale wa set long ko lua ia free le olanga olon to lua e le pe o tangata fo ia le va pe au ko fia so ko lua ale la oki ai no ga ia Alofa ia ke o pe oki o ia ko Alofa ke la elo mai le la elo mai o ia ko Alofa ke oi allo hana malosi lo loto fai ma au mai pala lang ia kokia o mai so I halo leo mai le ave vai mea baba ai pala lang nga wale fo fa ya o ngai vai mea yo olo I lau ngangu io ia e mawale kampangile le hotes ia nga bi ia le li maka alo lo life ni yo praise God ai awa o tatou nei tamalo loa fa fine io che au ko fia su ko lua ala ke au fanga au ko ke fai en kala fa pe ngai ka malo loa au ko ke fai en kala fa pe ngai fa finge wa le ula wa fa fia ula vale io e ba ai ku lola oki io io e ala ngai le manga ba lo wa mi o le anga Hello, le tamaloa le fafine o le faya to artala. Praise God. How te me ba ya ba ina na o te mila. Wo lo e vai wo o mai lo na taimi. To ai alu ya pia. Lotu ya fiu mahana male kalesia. Praise God. Ela me fez fa pe ngau kwala. Ai, a fe quero ka kele alu e lotu io e o ia le man wi a me alu ta pena yoti manga ia fanga o vai manga ia ole o file a wala quelle lo pe isi o ki fa pela mala alu kwa le spiko la la ba ka o le me alu yu kal fale vai o ka ele mokur ka vale lo wi lo tanga ta ole tua ole o ki la o maliu ol maliu kam fai popo amen ai amana ia ele atua praise God
Ele matalan de matal talie mal fai fia fa ku io. O ka fa manu yanga le atua. Le a inga la hana. Te vai a inga au wa ai tangata wa fo mai so o fai la ku fa masingonga i. O ma ua ma vai e fai ia me ai le sa fa. Ai am ia vai o le Alofa mo le sa fa ta fefele ino le sa fa ta ia te ua. O ka wala ia vai o la o ma va ai le anga le leima. O so apa ia toli a koe le sa fa ka le va. O le sa fa ka le kau le alu le va sa vai. Ioi, wa tomu nei sau male matangi le kaimi lea. Mala au mai lo male. Ia wa tau fia nei tatou whainga malanga. Ai pe amale 5 minuta atu e sau. O le au wa finangalo le kapiteni o le atala le va o le alu. O ne tauna moi sa vai le va. Ioi. Oi, sa le mako boi. E o aku i sale lolonga. O ka wa uma pasi o le va. Wa foi ele o le au sa. O aku ai pele i passes. Ia na alvala au mai a. Taxi, 5 kangaka, taxi, ioi. I ka ko fe kuli le au sa faka i ko kongole. Ia yo fa longo mai sa faka le mako ai ngai usu kia. Ioi o le to tele o le nga. Ma na ia tangata le o fatu le umaliu. Ele ian. Ngai lo le ia le nga sa we ka mai. O we alu le vai aso le. Ia le wa ka mai ia le fo ka penga. Le uka penga le uka ko la musila ya la u manga ko la musila ka penga mai le sa faka le ia le tua ele le tua I taimi uma o le tofo ina o lo tatou fatu tua ia mai se fo ila ngai me tofo el fatu tua fai me so makule oki ia vai oki e ko mai oki Amerika oki New Zealand me kau mako wainga ia Peisa o mea fia pasa o mea oli aisia wa e masani ma e loa le o le atua. Ke le fa mo istangata. Le fa me tala tamalo masanga faila le oka le moli mau le tamalo masanga ile aso lon tama. Ai le moli mau le wa ngai ai moli mau masanga. Ioi moli mau masanga o sosion to fine fa mai lo tama lo fai lo tama. O ia o mai ia o te tapatu e musu lo tina e ngofu ke pusu fo ila fai lo tina o ke faia tulo mal apostolo le masanga tiupi e malai ai luma o le atua de tangata e fai tangata mona 5 tamatau e fa mo il tangata o ka se lo ku e faia ko ma so le ale fai so o ia tapa mai ia ma ua Yo le no fo mai lo tamafa le anganga yo Ethiopia e malai ai lumo le atua tangata e fa lango le tangata fa mo le tangata yo ia le la walu vai o ai te fa lango ia manga fa malo si a wa lo me kanga le kuluku ia ai fa tai o lai o so atu ai si a upua o lai mai tau si a upu ke le kwa le lo aki ai upu ia yo matuale lo ai ai upu ai mana yo lai stama ia e fa mo ia tia i mo le upu le atua vi ia le o le si me mana ia i le upu le tato o ane ia vi ia le de sa fai tau mo le fai upu e valu ali i diolame ia le welunga ia praise God o le tofto fo io le fatu atua e sili ona le le aulo e fa umatia le aulo le ia ka ko lalang o aulo lai fea le wata umai le tuspa ia fail le nga le ai maseta ua uma o aulo le ta alo mai ai le au popoto mai au o le aulo o e le atua you are God's goal hallelujah the real goal hallelujah is from heaven amen o ai le kaole o oi o itato o yel foi valu I ele o ilo atu o tou yateia a ua lo lofa yateia ka ko ke ko va ya Yesu o tou titino mo tou sisila ya Yesu no tau ke le va tau ke le titino sei vanga nale au apostolo le malosi ele mo mau ai sea na matou tango yai na matou falongo yai na matou momoe na matou fewai o tanga ia le au apostolo e tau foi e confirm ai le tangata le na maliu to tu o le alo le tua how about you
Aya o tatou o le kalesia filifilia wa tilo ya Yesu. Hallelujah, falonga te ele o ilo atu o tou yate ya a ua alofa yate ya a ua alolofa yate ya ele o ba ayatu nei fo yate ya a o lo fatu tua yate ya. I say the work of Holy Spirit. Avel pati evi. I say ole ngalu wenga le nganga paia. Why this happened? Because of the work of the Holy Spirit in your life and my life. Fabelchus paia. Hallelujah. Ile Yohane lom tau pesuma leono alon foi pesuma tolu. Praise God. Hallelujah. Yohane mata upwe. Esuma leono alon foi pesuma tolu. Ai amali umai o ia, o le anganga le tupu mai ai le upumoni. E tai e ia ia te o toi upumoni uma. A waile tau talafua ia na o ia. A o mea umai whaalongo iai o ia, e tau tala I lava. Ma whailo mai ia te o tou mea e o mai. Faftai. Ai amali umai o ia Holy Spirit. O le anganga pa ia lea. O le anganga lea e tupu mai ai le upumoni. A wa. Hallelujah. E tai. O le anganga le tupu mai ai le upumoni. E tai e ia te o toi upumoni uma a. Ai le tau talafua. Anganga pa ia. E le tau talafua. Hallelujah. A fio mai le Holy Spirit le anganga pa ia. E tai tatou. Ma fu angale tatou waro lo fai. Amen. Tau tele I vava ai a Yesu. Tatou au mai le tala ele au na Elisala ole au na Isaako a pero amo ole ata ole au na pe tatou tala no tele o taimi ole ata o Elisala is a symbolic of Holy Spirit. Ole ata ole anganga pa ia taofi mai walu Elisala o ngayo inga umana fai Elisala se yo o ilunga le mai na tilo I ai le teine lea. Ma vama ai le tangata ma le anono ai o kamela e sefulu. Tala noi le sefulu o kamela is speaking of the Holy Spirit. 10 days Jesus arrived. Ascended in heaven. Ascend ole lunga. Tisen saulal. Alu Yesu ile langi. Fast fulu na fewa ai malona au so. Se fulu aso na alwa ye mawaile aso Pentecosto. Le limas fulu aso. Se fulu aso na fio ai le langi Yesu. Le ata o kamela is fulu. Amini. A fio Yesu le ata o kamela is o le ata lea o se fulu aso na a wina mai le anganga pa ia. Le anganga pa ia lea o le ata o Elisala. E le iwa ai le teine le ia Isaako. Isaako lai fatali mai pero sepa. Ai le iwa ai maofa e te tei. Tatou te ofo. I se fafine le iwa ai te malo ai tu ilungu mai Mateo. Fe sili le ainga. E te luo. Walama ngayo inga umana ngau yoi mai ai Elisala. Walama lea e malia ai le loto. Ole tau bou pole kalesia le atua o Rebeka. Fai mai le tala Rebeka. Mateo. Ai sea wa malielo na loto inga yo inga lo ainga. Symbolic of Holy Spirit in your life. Tatou tele ba ai Yesu. Awa fio mai le nganga pa ia. Wana fai lo ya te tatou fofonga o keriso le ali I male faolo. Wan tatou lo o ia e to atasi na maliu ti nga. Hallelujah. Fa mangalo se mo uleang. Na ia faya lele lenga. Hallelujah. O e mai tato uma tangata sala. Malo tato tama ile langi. Wa mawalo wa vanoa. Hallelujah. Wa tato sauloto e ulu ile mesili ona paia. Ona ole toto Yesu keriso lo tato wali imalo tato. Walama ia ngayo inga le nganga paia e fa manatu. E fa iloa e fangu. E tu mumusu ya te oe. E te iloa ai le matautia. Hallelujah, ole fato afaya vale anga ai mai.
mo oe lana e kalesia avele pachevi ia le atua. Nefe mai tātou tele I wā ai I ai. Hallelujah. Tātou tele I wā ai ai. Aia, ua lama le whaale mai whaipoe valu. Praise God, hallelujah. E le o iloa atu o tau I a te ia. A ua alo lofa I a te ia. Wa tō sina o tātou loto I tangata. Wana whaola, lo wainga. Ta talo mo atu nuu I fafo I ran ne kaua. Le fia pulu aya e alu le fia taua o isi aya fuli is tangata I a Yesu. Ai li liu tangata I a Yesu. Isalemi Mohammed wa tele tautinonga I lunga upenga tawhailangi. Male ano noa I totonu Indonesia, I totonu Saina, I totonu Asia atoa. Hallelujah, praise God. Ele ngata fo ileo Europa. O I lato was CEO lato lima. Hallelujah, mavala au ni tautinonga ma tautia yala ya Yesu Keriso lo tato wali I mo lo tato faul. Faftai lau tatalo. Te mana tua le lalo langi. Faftai lau tatalo. Te mana tua sos tangata. Hallelujah. O fia maua le malo longa o lona nganga. Hallelujah. Tatalo I le atua yala ya Yesu Keriso pai atu. Pai ane to tonu o initia, tonu o Pakistana, a ngai ane Kuwait. Hallelujah, le hang noa yo nuo Afrika. Fai lato tautinonga I lunga le Facebook I lunga o penga te whailangi. Hallelujah, lo lato foi. Tato vai ta mai titi lena. Lena au I Australia sfur tolu tausanga. Fai tu lau au. Hallelujah, famaila na tala o le atua. Aya au to telefo tangata lai au mai le news. E taulo o taulo I le atua tapuni mai le au vaenga le suafa o le atua. Hallelujah. Aisa tangata te. Hallelujah. Tangata lato te whaia keriso o mawha. Mo lato fili. Lato te mumusu e tau e whapea mari tamai titi la iti til tamai titi na tala noa mai. Fulu tolu tausanga a au mai le mea mamao. Hallelujah. Pe amale 4 kilomita. Ia po sao la utala po se wa ese a kilomita ka umai ka. Hallelujah. Ha? 5 kilomita ola. Ai sau le fai tula. A au mai fulu tolu tausanga. Se fulu tolu tausanga. Aya fatu fia ni se fulu kolu tausanga oi. Fia ni se fulu lima mani se fulu ono mani se fulu fa oi. Aele fatu atua ile atua. Hallelujah. Au taba. Au ola. Hallelujah. Te halu e tala ilo fina ngalo. Taba. E fafonga le atua I lau tatalo. Amene. Hello? Tu e fai atua. O il pole wa sau le matangi ma le timunga I kongo le mako fale I savai. O le kelo le au le karikong. Wa pisi e lango le tu kapoleni. Hallelujah. Ole fale. Fai el tau fai fi au loto. Aga o te masani ya utala no ile atua. Le atua. Mali lo fina ngalo le inga kongwa le onga le polo kongwa le onga le okire ka wa mauti o mai ai le oti o sio mato uso ia e alofa mai o lau feta la inga e fa longo ia I mea uma anga le lei mai mau le lau fie le matangi ma le uor saviri o lau feta la inga e fa longo ia tete mu satan anga le ita yatu I mato tai au me se la nganga uma loko fa ko kamanga wa men mak fa nganga fa mole wa ilungar ka ko kapole mai lole wali na tala ilungar tapole io tata tia le mai tai wa mato we ilungar le costo io mato we ilungar sami io ma ai mai le mana io tati ia io oloile o ane wa uma me ai ta fa longa ia o fa ta menta to fa no pinko io la fa le pinko Oka. Kwa umange yanga fai ele atu. Ole va venga ule whaku wa ai oko. E fai lole tau pinkonga. Ia la tau baba ai la iti munga le neipo. Hallelujah. Ma ele fia le atua I tangata. A watau tatou fe au ile atua. Fa alongo I kako kalinga. Kako baba ai le va venga ole atua. Io ia la sum ale wa mai fa pinko. Ia. Oso maltina matua sau tutuila.
le lope o ki ai se kai mile pinko le ngelo makua masa ni fo sau I ta lo matuale sau fai ana la uma I or to ila ia la usunga fa fianga nga sau le ia la le ai se ka ko pinko se fai ka pe ama e ka ko fa mo ia vai no ai le manuia o le atua malone me ai le afi le axole so ai manuia at fa lo fa la ngal pinko le mo muy ele siles mo muy ele siles ai sa wa fa ile I fai pinko e fai le malo ai va tuna le lima tala o ka ngi kupeng fa ala kul malo e lima kala pe ngala vai fu makre oi ia Margaret sa fai le ti au mai e fai la ko le pinko e sa ungi so mo Margaret e fai mai le ki o pizza o ia ma fa ka ia lo sunga fai le tu siali so le ke lo oi ko ke ia le ku ai le sa fa hanga ai ku yo ritana ma ping ma oka le me le pizza avel pati vi ia le tu fato nunga fai la tu pa mo le asile fai fi unga ua eva bang anga ma wa mahana manga ia ai o mai la ba ila le alu le au fai pinko ia o nga mai lo le au fai pinko le o fai ele e kai pinko le messe ia o nga mai lo fa ko ama lo se nga wa ile pizza avel patevi ele tua so se me sta no ile tua so se me tatu te fatu ile tua ele le ile tua I taimi uma ele le ile tua I taimi uma lua o tiel a ingale no walua pe tino o ta watu ma to mahana o fatu ya tamatama ia fa malolo atu le nganga smatina wale vantau na otil matina ole Alofa sa wa a olo le fia ya ma to le e ola matoi haleluya ma te le Mateo mai tau no mai nei atu e wala mai fai lau tu fiu wa maliu lo matua ale wa ma o mai nei lo la fai lau tu sino wa fai lau tu sabai praise God tina o le na mai no wala tu inga uta o ba tu tama Alofa mai Alofa ile nga nga o teba anga le la tali sabai halo na la tu ate va ta mai watch amen avel pate vi ile tu malo lole ai stanga tolto ai nga le lotu ia wa hita tele na saule te fai me atia hallelujah fai me atia praise God hallelujah fiu se e sawa se e tatalo mole io ia ai se auta batula laile o te tatalo atama ia e anga le leilo wa fin o le leanga o le olanga o tama lole pe o le leil tama lo le anga le fa fin io fa te ila le fa pe o te la tatalo ia oti ia wala to va tu ele lope wa nga e mai ale o la lo to avel pate vi ele tu so se mente tau tala o lo fa fonga mai le tu ia te tato le mai o lo watali le mai o lo wa fine ai sea e la ngona le anga o le auro le tua hallelujah e tai mi tofo ina tato I fita ma fainga ta hallelujah e pupula o mata e te loa le manuia o le atua e te loa le lei o le atua e ina ngatu le sau ngatonga saule sau ngatu pe saule aya e te va ai atu ai le au le lei ma le mata ngofi amu ia e loto mama la to te loa atu le atua avele pate vi ia le atua God is good all the time praise God le fa pe mai tauti oli ai ma le fia e le matala talaina e sili e la e maua foi le unga o lo o tou fatotua o le faolaina le o tou nganga amen e maua le unga o lo o tou fatotua o le faolaina o tou nganga pe o le nganga o vai a mai pe vai e fai fata itai fai non to lua alu e asiasi wa nei loinga wa lata mai te mi so pe mana misi mai la utala ya eskia o esa kia wo sole mita vale wo sole nene aua nei maua ula futi o tala na Samoa aua nei e maua le manuia na e le loa lea ona fai o se tonu aya ua e mana o ia bi ia o e tangata wo o ese kia I se o langa fale tonu
ai sea wa mimita wo mai tangata mai Papelonia te milele I pulea Papelonia le lalolangi o la pulea Asuria a wo mai la tau te tilo haleluya ile malosi anga le ia Esekia fasioti Esekia fita haleluya tasi le se lau valus fulima afe le ana o mai malolato male tai o Asuria o toina o wai foi lengor malo sole wai le lo wai lengor ko le kai Suria le Asuria le sau haleluya e toi pepe le ie walua vai atu oti tangata se lau valus fulima o ana au ana fita fa yang elang kala poko vai ya kuwa uma yang makoma yang makupo uma yang makoma le aya sesio ola alan me pepelo ai o ko eskia la me pepelo ai o ko eskia ko ke ofa ka selbenga alu lo Esekia fai ya Isaia se ita watua se ita tatalo ma ul farsa selmana yol me alu el tanga le auro le atua ole auro ai tinga ai fainga ta alu tatalo ile atua sa ili ile atua invite le atua I te mi uma o ile po bala otu le atua angelu sau le ko kele o ko kasialea fasioki uma au ko la ko yo tangata lan te sosola na laki ai se lau valu se fulu lima famalitus pa ia ai sola I masane rivi no botango atu ele o moe ka ngaka mo feoki wa ke isange livi ka ngaka solo feoki mo ia o leoki tu masane rivi o le kariata sola lo o lana solanga ana na lo yoti Asuria tau atu ele fa na fasioti lo fai me vale ale ma lo le fu le o feoki ele au ka wa mimita ai saneri wa mimita ai Esekia wo on toi fa popo ele atua le malosi wa toi ola ana aule le fe wa mai skamo Eskia a wa toi fa fo ele atua fululima tausanga wa mimita ai Eskia ka ofi mai ngai ia kala fa penata to langa o tala ia Eskia o ka ko ula kala ngo etus pa ia o tato wo langa le e yai lo me fa pe wai manuia o ame uma wa feke le tau tangata o fekel pipi o feke o le mimita fa o le inga o le atua fulu lima tausanga o mai tangata ma tauler fulu lima tausanga lea na fa na wailo na tali e ngoa ia Manase le topu na sosoan e fa atu Isaia ia o le ale me ua e fa ia ilu mole tu la me mai kangaka ia fa sankau me kangaka ia e fa polonga ilo fa nga fa mai ele se me polel me silale manguia waso ilu mole atua fa mai le manguia pe ar ka ma fa ele se me ke polel fa hal war ka me ki la ko fel me o ki ai o fel me ole ole me ole tau si me ale atua na mai le fa na wele atua a ole tama e tusa maona ala ole upo le atua ya te oil fa fi au fine ya te oil fa fi au tamalo o la ufana hallelujah na matua elete a ese ai mai o la ke o nga o la fa yalo wivi o la fa yal me ke loko ye ka kia kama ke o ostangata fa sala ilu mo le atua avel pati e vi ia le atua pati God is good io le tana le ya Eskia ole le manatu ilana fatupu mai lona tamai titi lea ele aise kamaikiki o le tupu le pito I sili le tele o tausanga na o lana nofo inga ya Iutaia ma Israel lima se fulu lima tausanga na tupu ai Eskia o lea tamaititi mata le fana u tamaititi le se fulu lima tausanga inga mai ele atua ai koe fanga u ele e kamaikiki lea ele aise tangata sili le tala fa solo pito I tupu ile ami o leanga hallelujah ile fo vale iluma o le atua ai faftai abele upule faftai ina wa ame I Papelonia tau I maya tau I mo fa matau e fasioti ai Papelonia hallelujah ai itula I Papelonia ai abel tafeang ai alanga I tamalo mo fa penele atua wa o salamo wa o wanga sala u te fa mawala
Toe whafo I mai ai lea tua wai whalongo oe. So se taimi e te la ngona ai le siu fonga o lea tua, ma e la ngona lo fai lea tua. E whai e lea tua le mea sili mo oe. Hallelujah. Hallelujah. E le lei lea tua. E o vai amo mo vatu ya oe matiu. Na fai mai au matiu ilo na olanga, ula vale ma le olanga. Praise God. Na fai mai au matiu siva lo ilea tua. Le ua ave ese atua le soi fua ma le ola o matiu. Siva matiu ilea tua. Ana le ave foi matiu I. Praise God. Oi fefisi mai ana. Ia pa mole a le ke pia malam la matu pa mole po Ezekiel ngang ave fai po Manase. Le na ave sai mai Oh sorry, a fai o sea. Ia pa o Manase, o Manase. Ia vi ia le tu o Manase le na ave I Babilonia faftai ya tina e selo lelei. Sa oa ia wa wala talata fo ia taimi a. Ia wala talata Paul mea o lo falongo mai se mem fai mana ia faftai hana o Manase le na ave I Babilonia. Hallelujah. Praise God. Leo tala noa nga ia Manase I le taimi. Hallelujah. Ula vale tele Manase. Ave o le atua fo ina ia au mai le fe au ia Babilonia. A vatu tangata lea. A vatu wa o le aoti ai Manase. Ai toi fato ese Manase I luma o le atua. Na li liu mai fofonga o le atua. Te iloa le taimi muli o le revival. What a great revival. Ia Utaya. Ilea o mea umana toi fafau. Hallelujah e Manase. Hallelujah na faya e Manase ia le leima ia fai tangata Utaya. Hallelujah. E tapua I le atua. O ani ona se le atua alofa mai na faa manuia le atua. A mata I le leanga ai fai u le manuia. A vela upate vi ia le atua. Hallelujah. Praise God. O le unga o le tatou faatua tua. O le faaolaina. So te fai tau atua le fai upulea. Hallelujah. Glory, glory, glory. Tau te oli ai ma le fia. E le matala talaina e sili e se lava. E maua foi le I unga o lo o tau faatua tua. O le faaolaina lea o tau wanga. Faaolaina lo wanganga. Faaolaina lo wanganga. Leo watala noa mai Peter. Ti ngā mawhainga tā whetai ai male a ai male no. Whamalosi. Ono sai. Hallelujah. Whatalitali I le atua. Hallelujah. O le whai unga foi o lo o tau whatua tua I le atua. O le whaolaina leo o tau wanganga le kalesia. O le whiau mea le atua I ate o le nei tai au awel patevi I le atua. Lo whatua tua. Pei ti iti e pei o le fua o le sinapi lo whatua tua. Hallelujah. Fai va venga le atua. Wa umana fola mai e le atua I ate I tatou. I lana fionga pa ia mea uma yao ona tatou faya. Tatou te oli ai e lea unoa. Tama. Whamanu yelo wa inga le nei tai au. Anga le leila upu. Whamanuia oe. I ume ilo wi inga. Anganga pa ia. Whaia le mea te fina ngalo ai. Hallelujah. Whamatala loto I o lato loto. Ma fina ngalo mo matou manatu. Ina ia saunia I matou yaso ti ngā mawhaingata. A o matou I loa lo matou atua. E sili atu I matou o le auro. I luma o la wafio. Tofo ina I le afi o le auro e peona iai ona ponei. A o I matou. O le auro le leia la wafio wa e au mai ati ngā mawhaingata. Matou te oli ai. Fo ili vi inga ia te oe ona o Yesu. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. La fortato Praise the taula. Lord. Hallelujah. Tato tulai. Male paloma, ese
lau whanau. O taulanga SS Furuai, o taulanga ni ai oilo mātou tama. Mātou whai taulanga i nei tai au lele i e tu inato mātou tino i lau fio siva ma pesenga. Fata alofa ma mātou fio fufua i o mātou loto. Hallelujah, o le anga lele i ma le anga alofa o lau feau. O taulanga whapea e fia i eil fina ngalo lau fio. Mātou wala au whaamanuia lo ainga o whai taulanga i le nei teo. Mātou wala au lele i eile manuia o lau fio whaongaina fo i mo lau ngaluenga. Fo i a te oe le vi inga lo mātou tama. Mātou laula mātou sauni atu. Ua mātou whaftai lau upu. Mātou whaftai lo wanga le lei nganga pa ia. Lau whasoa mo i mātou i nei teo. O tapa i mātou i lau whaunga i nei o mātou langona ma i o whai o mātou. Ola ina. Ma ia fo i atu o mātou loto e vi ia lau e whamanuia le kalesia. Whamanuia fo i la tau lele i o whai na asia. Maftanga i le nei teo. Anga lei lau a fio. Ole a mātou tua. Sau le ala i le manolo toto ao. Fo i atu lau ainga. Ei no manuia se ia o na mātou to e te liu mai i le afiafi. Whamanu le suafa o e le atua le tama le atua le alo le atua le anganga pai whamanuia. Hallelujah ia te la ua o e ua. Tau au ina e tau langa lau whanau ona o Yesu. Amine ma amine ma amine. God be the glory forever and